No los tab tom ua npej na. Tab tom tawm phem, saib yog ua cas na. Tus muam, koj txiv nyiam qaib cawm wb thiab yog? Nyob pem zos Tiaj Ntxhw tuaj. Ib ob peb. Koj nug, koj ua npej tau mab das xwb. Kuv mam hais tag nrho xwb mas ua qhov ne. Koj hais tau mab das xwb, koj tub nug, luag ces luag kom tas, luag kom tas kom txhob tshuav tej plab tej luag. Thov txim ob tug nus, koj hais ib yam neeg tib tiag na. Thov txim ob tug nus, neb qhov twg tuaj ne? Kam tom no. Ib ob peb. Tam no na, no peb rov qab tuaj thaij tshav nees tas lus nyob ntawm no. Tshav nees tas lus no yog nais npab Tsis Tsaim na. Peb tus nais npab yog tus no ntag, nais npab Tsis Tsaim. Peb thaij nyuaj tas zog na. Tshav nees tas lus no na. Nyuaj thiab tab muaj qee qhov kuj lom zem kawg nkaus thiab na. Soj qab saib na ib tsoom phooj ywg. Nais npab. Thaij tau lom zem kawg nkaus, tag kis peb yuav thaij tshav los lom zem coj hluas nkauj mus, mus pom hluas nkauj pem tom hav zoov yuav muab neeg ej, mus pom neeg ej tom hav zoov yuav muab neeg ej mos na. Tag kis no tshav lom zem tshaj plaws nyob rau tag kis no npaj siab saib na. Ua tau lom zem thiab, ua tau tas lus thiab, ua tau nyuaj thiab, muaj ntau yam pab xoom na. Tam no nej lub phem nej ua cas txuas ntxiv mus? Nais npab yuav tuaj nqa dej tsam no ces tub sab nyiag nyuj yuav los ntsib nais npab ntag na. Saib na. Ntawm no na. Tseem teej na. Tej nuj yob xoom no na. Saib ne, cov no yog cov ua yeeb yam nyob rau tshav nees tas lus no na. Tus no yog npawg Tshwm Tov na, los yog npawg Kheev Luaj. Me ntxhais no no. pab pawg na, ua yeeb yam. Hais tsis koj txiv na. Yog tsis paub, yog tsis paub tias nais npab na. Npawg Ntsuag tus pem no na. Ib ob peb yog koj tias sov luaj ne no. Me tub koj txiv ne, ces koj xav zoj, me tub koj txiv koj xav zoj. Saib coob no na, tib neeg saib na. Tig mus rau tom no, tom no yog peb tus neeg ej nyob rau tsham tag kis no. Tag kis tus tom no yog kuv tus neeg ej nyob rau tsham tag kis na. Nej npaj siab saib na, hais tias ntxim hlub npaum cas na. Tag kis nej yuav pom tus neeg ej ntxim hlub no tawm na. Thaij nyuaj heev na, thaij cus kuaj rau tas npe tri tas li. Thaij nyuaj tshaj plaws na. Tsham no nyuaj tshaj plaws yog peb tus npawg Tshuj Nyov no thiab tus npawg Tshwm Tov. Peb tus nais npab ua kab fub. Nais npab tias kab fub info China. Ntawm no rov qab thaij peb sawv daws toj dua. Ua cas pom tus npawg Tshwm Tov no ntsej muag tshwm hauv no tas li xwb. Ib ob peb. Twb yog kuv yuav tau ob tug nyuj nram qab zog nrad na. No tias koj txiv nais npab no kuv xav kom koj txiv ua ib daim ntawv nyuam nyaib rau kuv na. Npais xwb khais. Tsis yog xwb khais, xwb khais. Hmoob es lo lus xwb khais los twb yog lus Nplog, lo lus nyuam nyaib twb yog lus Nplog ces peb Hmoob. Xav tias peb Hmoob. Ib ob peb. Yog koj hais nais npab mas nais npab mas yog kuv, tiam sis koj tuaj nug tias kuv txiv no ces kuv txiv tsis nyob, kuv txiv tuag ntev os. Koj txawm yog nais npab ntag ne, koj ntsia kiag tes yuav tau no. Koj saib, koj saib kiag tes, koj ntsia saib me aiv no yog. Nais npab cas me aiv luaj li. Koj ntsia saib kiag tes ces koj, koj nais npab ntag los thov txim os, kuv tsis paub thov txim ntau. Yog ntawd koj twb yog nais npab ces koj pab ua ntawv rau kuv. Ua li mas. Neb xav koj ntsia siab siab. Ib ob peb. Los, koj tsis yog nais npab los? Thov txim os, twb yog, yog kuv tsis paub tias koj yog nais npab no. Twb yog kuv tsis paub tias koj yog nais npab no, thov txim ntau. Peb dua. Koj txawm yog nais npab ntag los thov txim ntau. Kuv tsis paub tias koj yog neeg npab no, thov txim ntau, thov txim ntau, es koj npua npua xwb. Koj xav xwb. Ib ob peb. Koj txawm yog neeg npab los. Thov txim ntau, thov txim ntau. Thov txim ntau, kuv tsis paub tias koj neeg npab no. Koj dag xwb, koj yeej muaj xwb ua nyuaj koj. Koj diaj ntse mov kws tag. Thob nti nti, thob nti nti. Li ces kuv lub koob co na. Koj saib, koj saib mus saib los na. Ib, ob, peb. Koj tseem yog neeg npab los? Thov txim na, tsis paub tias koj yog neeg npab no. Yog li ntawd koj ho pab ua ib daim ntawv, li ntawd pas tas kuv hais ntawd rau kuv soj. Kuv yog neeg npab ces tej no yeej yog kuv luag hauj lwm os. Pab sau ib pliag soj. Koj sawv, tsis muaj kas ne. Neb puas muaj npev ne? Peb ua tshav neeg npab, koj xav tib pab tais. Khais tus khuai, khais khuai, khais khuai xoom tus. Tus khuai. Koj saib saib koj, tsis xwb na, koj saib koj ces koj los muab npiv rau ces koj mam li mus aj na, koj mam muab npiv kuv mam li thaij koj phij xij. Kuv ua rau koj. Koj saib koj, koj sawv mus nqa npiv ces los txog koj mam aj na. Ok na. Ib ob peb. Npais xwb khais, Nkaj Tswb Lauj, Khais Khuai tus neeg, Khais Khuai tus neeg. Npais xwb khais, Nkaj Tswb Lauj, Khais Khuai tus neeg. Peb tshaj neem tag luv lawm, lom zem kawg nkaus li. Sib ntev saib na, txoj qab saib mus. Xav thaj na lav pab xav tib pob tais. Ib ob peb. Xav thaj na lav npais xwb khais, Npaj Nkaj Tswb qheem muag ib tug, qheem qhuai ib tug. Koj muaj qhov luag lawm. Koj tias khaim khuai ib tug, khaim nua tus neej. Khaim xoom thwv, thwv neej los mej nua, thwv txiv xoom los mej tus khuai. Lom zem heev na peb tsev neeg. Xav tas lab, Npais Swb khaim Nkaj Tswb khaim qhuai ib tug, khaim nua ib tug. Li no, mus tsaug na. Mus tsev los? Mus ho tuaj. Neb tsis twm tias khab plab caub, Nkaj Tswb Lauj khaim khuai tus neej, khaim nyuj ib tug. Khom. Thwv thib ib los mej tus nua, thwv thib ob tus khuai. Lom zem heev na. Neb ua no tso hauv lawv haj yam nyiam na, tau wb luag li luag ua tso lawv saib coob. Niag Hmoob ntawd tuaj nug kuv ob peb lwm no, tuaj qhov no. Tuaj nug ob peb lwm no nug kuv txiv tsis nug kuv li. Koj tias, niag Hmoob ruam no. Koj tias, niag Hmoob ruam no. Twb tsis paub tias yog nais npab li, es txawm tuaj nug yus txiv, yus txiv tuag lawm puag xyoo 75. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Yus tus no na, muaj mus loj tag mus no cas tej tes tej taw no tsis txawj loj kom phim ua nom ua tswv los. Peb lom zem heev na. Ob tug sab tom no, tus uas hnav lub tsho xob npaj lus txhua txhua tom no tag kis yog peb tus neeg ej na. Nej npaj saib saib na. Tag kis peb tsham peb yuav muab tus no ua neeg ej. Lom zem heev na. Soj qab saib mus no ib tsoom phooj ywg na. Yog, yog, yog. Kuv txiv pib phaj kaub luab hab xiv na. Kuv txiv pais pib phaj kaub luab hab xiv na. Kuv tes taw twb loj li no, kuv twb tau lub meej mom twb loj ne, kuv tej tes taw tsis paub loj tsuag tsuag kom phim ne lub meej mom ne no na. No yog pab pawg tsim tshiab na. Mus koob mas sab tsis sab, mus koob txhos caug thov. Mus koob ces thov li thov kom lawv teeb cai xwb. Mus koob ces tab tom pe nkauj nyab ntawd na mus koob na. Pais pib phaj kaub luab hab xiv na, pais tsis meej, pais pib phaj kaub luab hab xiv na. Ub, peb tus neeg ej qus luaj li. Txhob qw na. Ib ob peb. Niag Hmoob ruam no tuaj nug kuv txiv, kuv txiv twb pais pib phaj kaub luab hab xiv na, kuv twb yog neeg npab na. Cas kuv twb yog neeg npab los kuv lub meej mom siab kuv tej tes taw no cas yuav tsis paub ntev li ne.